Amosiya, we are live streaming Mphulaphuli phaya ku Facebook wethu. Ndiyafuna into yobana ke ube inxalenye yoludlelwano ndlebe. Ungene phaya on our Facebook live ngalona umzuzu, and do send through your questions. Sincokola kunye naye uAyanda Ndichilo ngusomashishini lona, and our topic for today, we are discussing growing a paint manufacturing business. Siyafuna ukuva ke kuye ngeshishini lakhe, nawe ke yiba inxalenye yethu, and comment down below ufaka umbuzo wakho okanye ke ungene phaa ku WhatsApp wethu 0648546398. Ndiyafuna ukubana ke simamkele ngendlela Mphulaphuli. Right, siza uncokola kunye naye ke Mphulaphuli uAyanda. Ndiyafuna into yobana ke xa siqala le ncoko yethu but Ayanda ukhe qale usixelele uAyanda Rhoda ngubani kwaye wenza ntoni njengokuba ke ungusomashishini ngoku. Ndiyabulisa sami nabaphulaphula abamemeleyo, igama nguAyanda kwaRhoda ekhaya kuSafalbank. Apha endihlala khona, also sisebenzela khona, then ke senze i-deliveries i-Eastern Cape yonkana. All right. We started ishishini lethu I think last time ndandizile apha ndandizele imirabho and also that cleaning material that we also manufacture ourselves. Then ngoku so sibhizi nayo, and then last year September ndaqalisa elinye ke ngoku ishishini ekulelona esibhizi ngalo ngoku, because into emnandi ngalo it's because linamathuba oba umuntu angaziqalela into yakhe. Khona abantu abangasebenziyo, abanye bayasebenzela but umuntu athi ndifuna ukwenza extra cash. Okay. So siliqalelwa na last year ngoSeptember, so sisebhizi ke ngoku nalo ngoku because ama customers ethu aya eba liqela, so sizafocus kulo kakhulu. Okay. Kuyacaca into yokubana wena but Ayanda, you are in the business of manufacturing. Ndiyafuna into yobana ke sichaphazele kancinci. Uchilo wathi ekuqaleni you had a business that was manufacturing imirabho kunye nazo ne-cleaning materials. Lento ye-manufacturing mhlambi, is it something that oyiyele esikolweni okanye uye wabona into yokubana you know what, there is a gap apha ephondweni kweli candelo lokumanufacturisha products, be it it's cleaning products, be it it's imirabho, and be it it's the business now that you are running. Kasithele thuphe nje apha kwi-manufacturing, how did you get into manufacturing? Lena endinayo leda ndiyenza kuqala, it was an information endayifumana ngabantu. There was someone who was close to me, then owayebhizi esenza the same thing. So ndamxelela into yoba ndacela into yobana andifake, and then wanibonisa apha athendwa khona i-training yonke loo nto, and then ndafumanisa into yobana ukuzimela it's something ongakwazi ukuyenza and ube successful. Yes. Apha ndithile ndakhangela nezinye, apha ndithi ndazodibana ke ngoku nale endiyenzayo ngoku. I attended training yayo because uqala kwami ukwenza ezakuqala ndaba nalento ethi okay, if ngakwazi umixa i-paint gel, what else engakwazi uzimixela. Then ndafika khona abantu imirabho yayithengiswa kuthiwa isuka phiphipi. Then I did research into yobana if kuthiwa kunomuntu oyithengisayo then abe ne-distributors, it means it's something ndakwazi uzenzela yona. Then naleyo ndayifumana, ndazofumana ke ngoku le endayi-athendayo nayo, nda-attend ii-classes zayo, nda-attend i-training, I did i-practicals because every time usenza into funeke uchekishe into yakho uba ikusemcimbini oright na before uyithengise, funeke ihambe iyotestwa uba ikumcimbi oright na. Then after finishing that ndayiqalisa ke ngoku by last year ukuyithengisa. Okay. USeptember. Since starting early shishini ngoSeptember last year, I want you to uqale usixelele kuqala ngeli shishini lale manufacturing. Ndivile into yokubana yipaint lena, zinhlobo ngenhlobo ipaint. Mhlambi khasixelele into yokubana nazi ipaint okanye nazi inhlobo thina esinazo ngeli ixesha, kwaye ekuhambeni kwethuba sizawufikelela apha mhlambi in this type of products in your business. Okay, the paint that we're doing Stoop paint. With stoop paint, you've got to red,
we've got green, we've got maroon, sino white, sino nale engena colorless. Okay. And also sibe no cream o maroon ke bahlukene khona maroon lo qhelekileyo kube khona dark maroon, same as u brown, khona u brown normally kube khona u dark brown. Then ke ngoku siqala ngezo saphusha ezo ithe seyisaziwa sebe baninzi abantu esiba supplyayo, abanye bayayithenga with 20 liters up to 100 liters because bafuna ukuziqalela ezabo ibusiness ezizobanikeza u80 to 100% profit xa uthenge izinto ezininzi. Then emveni base siyibona baleyo seyenzekile of which abantu bayayithenga and they trust into zethu. We came back with a roof paint. Okay. Yes, same colors esizenzayo ezezikhoyo kwinto ye-stoop paint. So sine roof paint, i-color uyachuba ufuna AP i-color, then we check into it, we do have that color okanye asinayo. Number 3, we also have in rubber paint. Okay. If unendlu indlu yakhe yanetha kudala uzama izinto la leak ayipheli, we do have a rubber paint ongayifaka emveni koko ngeke uphindule ubone ithonsi endlini yakho. So sisenezo zinto ezintathu ngoku esisiphusha isiqiniseke ngazo. At the same time I'm busy because abantu abaninzi baye babuza into abana ninayo yodonga, ninayo ngaphandle, ninayo ngaphakathi. As ndithetha ngoku we are busy. Beginning of September, sibe siqalisa ukuthengisa eyodonga because attenda ilandika iclasses zayo ngoku. Okay. Now you mentioned something ethi kukho nabantu abaye babe nomdla uziqalela elabo ishishini. Mhlambi lo mcimbi uhamba njani? Ingabe mhlambi umuntu uzithengela lo 200 liters okanye ikhona indlela mhlambi enimsayinisa up ngayo ukwenzela into kubana abe nayo authority yokuba ayothengisa on behalf of you, okanye mhlambi iba ngu white label xa ezenzela yena? Ihamba njani lo mcimbi? Into yethu if it's a once off thing, uthenga into uzayithengisela kwakho uzayisebenzisa. I20 liter yethu iba u900 rands. I20 liter yethu for irofu then ibe 850 eye stoop. But sibe nabantu abafuna ukuzithengisela. For instance, we've got abantu mnahlele komani, but i-customers zami zininzi eNgcobo, eCofimvaba, then ibe ngumthatha. Then ke sinabayifiyo abaqala abasibone ku Facebook abaseqala abayithengisa even at direct. We do have abantu esinabo abathengisa bayithenga kuthi. Siqalisa ukuthenga from u20 liters. Okay. Yes, xa uthenge u20 liters uyazi ba ungumuntu ozawuphinde ubuye, it's 800 rands. But then kwezinye indawo uba there is a group of 5 because sipusha lento ethi at least mayibe ngu100% profit yakho. Yes. So if there is a group of 5 abantu abathu sizothenga kuni every month okanye xa ipheleyo singabenu from ukuya ku5 ukuya phezulu, iprice yethu uba u700 rands. Okay. Xa uthenga i20 liters. So that 20 liters sininikeze nibe bayi5 xa ngabantu abayi5 nokuya phezulu, then nizithengisele ngeprice eniyaziyo ba imalini. Kodwa umzekelo thina, that is why sithi iba 100% profit xa kuthiwa maybe umzekelo eCofimvaba i20 liters bayithenga ngo700 because baninzi. Then ukuyithenga kwabo bayithengise bayithengise nge2 liters because u20 liters ukunikeza i2 liters i10. Yes. So i2 liters i10 uyibiza 140. I2 liter yakho ikubiza malini? Ikunikeza u1.7. Okay. Then i-profit yakho it's 100% ayixoxisa. It makes sense. It makes sense. Yes. It makes sense. Okay, now let us look into the business itself. Njengokuba sesisondele ekugqibeni unyaka niqalile ishishini elilenu. Kwaye inoba mhlawumbi sozibonile izinto apha kwishishini ozibona mhlawumbi ngathi ingase ndifumane uncedo lokokuba ndivale esisikhewu. Ingabe mhlawumbi intoni imicelimngeni ishishini lenu elijongene nayo ngoku? The challenge esinayo ngoku eyenza yinto ye transportation. Okay. Indawo ezithengisa raw materials ziyi2, yiJoburg neDurban. We've tried ukuthi basijonge ezinye indawo basingasifumana phi around Eastern Cape but azikho. So the challenge esinayo kukuyithenga. Umzekelo
ukuba kuthiwa sifune uba kuthiwa sithenge siphingo so kufanele ke urequest uba bayokulandela bakucharge u-R300 wokuyithatha bayise kwi-transport uyofumanisa uba eteksini i-25 liters eyi-1 icharge u-250 funeka ibhatele so uba ngaba sithenga i-25 liters eyi-4 it means i-R1,000 is gone i-1.3 because lo osithathela elandikeni apho ethengiswa khona asisele kwi-transport usicharge i-R300 so the challenge esinayo ngoku yileyo into yobana i-transportation and also nelandi uba bekuthiwa bekukhona indawo ekufutshane mhlawumbi nalo nto ibingasenza neprice yethu ikwazi ukuba iprice reasonable xa sibethwa ke ngendethi siyithatha kude funeka siyitransport ithi fika kuthi sebe seyichithile imali ndiyakuva ndiyayibona into yokubana nyhani ingxaki oosomashishini ingakumbi ke abakwesi space sikhe sancokola nosomashishini ongapha eMthatha yena ke sezenza ezi zedonga nezinye ezi kodwa naye eyona nto ayiqwalaseleyo yeyokubana i-logistics lena is the biggest challenge because i-raw materials ezi bazifumana eDurban ndicinga into yokubana they are closest to Durban. Yes, iMthatha is closest there. Mhlambi ke ngoku ngaphandleni kwezi okanye ke kwalona umcelimngeni we-transportation and logistics ingabe ziziphi ezinye mhlambi ke zona zingafana nezinye okanye ke zingafana kumanye amashishini mhlambi it is a finance challenge that you have mhlambi it's a cash flow it's marketing okanye it's sales itself kodwa ndiyibona ingathi i-sales zona ziyingxaki kuba zininzi indawo zibaluleyo enithini nazi customers kuzo mhlambi zeziphi ezinye indawo zibona into bana you know what apha siyabethakala kwaye nilishishini ingabe kanti mhlambi amanyathelo eseniwenzile athini ukwenzela into kubana nezozivala ezizikhewu apha kwishishini leni. I think the challenge sinayo ngoku into ethi siye safumanisa into yobana because izinto zethu siziposta ku-social media baninzi abantu abayifunayo but bakude okay now bekude nje ababantu abasifunayo ndiye ndithi xa ndithetha nomntu ndisithi ndiyi-1 anikwazi ukufika kuzo zonke izindawo umzekelo if kuthiwa khona abantu abasengcobo they are buying from us banceda thina because bayathengisa bathengisele abantu abakhoyo abasengcobo then abantu abasecofa emvabo uzofumanisa bakhona umuntu mhlawumbi kwindawo kufutshane okanye kuthiwa useLady Frey eLady Frey ufuna i2 liter umchaza into ba andikwazi ukuze Lady Frey then kuphele 2 days kube khona omnye umuntu ofuna i2 liter awukwazi ukwenza lonto kanti baxa kunoba kuthiwa kukhona umuntu oseLady Frey oyibona into bana ndingayenza lento yenzeka you buy i20 liters from us emveni koko noba kuthiwa uzanga ngokwakho mhlawumbi sinikele itaxi apha etown ezawubheka ulinde ipolish yakho uthatha into inansika ipaint yakho uyosifakela 2 liter then uyithengise because into esibetha into ethi asikwazi ukuba all over ufumanisa into bana kukhona umuntu oseWhittlesea and ufuna i2 liter awukwazi ukusuka apha uhambe eWhittlesea kanti khona umuntu oseWhittlesea othi anisebenza indlela ekhaya angakwazi ukuzama into ethi manje ngizame ndibe ne800 ndizame le polish ndiyithenge while ndisakhangela umsebenzi kukhona something endibusy all right yes. No ndiyabulela kakhulu bhuti wam sawukhe siye phaya engomeni sizokwazi into yokubana sijonge imibuzo phaya on our WhatsApp as well as on our Facebook kodwa ke mphulaphuli ukukhumbuza nje ndiyafuna into yokubana ke ungene phaya ku WhatsApp wethu uthumela umbuzo wakho 064 8546398 ukwenzela into kubana uzokuba yinxalenye yale ncoko yethu namhlanje uthumela nje ivoice note ngaphansi komzuzu okanye ke uthumele umyalezo wakho you can also comment down below apha ke kule live stream uyibukeleyo ngalona umzuzu we are going to check phaya ku Facebook wethu into kubana ke abaphulaphuli ingabe ke bathini koma ke esizawuya kuyo ukwenzela into kubana sizowenza wonke lo mcimbi ingoma ke esuka pha kuSenamile Mhlongo ihamba ke kunye naye uSgabiso naye ke uFoliso besithi ngithanda wena I'm hoping that uza kungena ke mphulaphuli pha ku WhatsApp wethu kungenjalo ndiyayiqonda into bana mhlawumbe ne SMS wena kena
pha ku-47126 usithumelele umyalezo wakho, kodwa ungasebenzisi eziyazi free i-SMS zakho. Masibaleke siye phaya kulaa ngoma Mphulaphula.